Зараз вам хочемо казати надгарне простріддя, в котором са нахандзаме. Тато дідіна са назива Сіміїз, една з найпопулярніших криме, але дідіна є негде інде долу. А ми сме ту, где тен гоносний фонтан ма гоносну рекламу Сбербанка, найвечо банки руска. А те уваги о Криме зачнем трошку ностальгицки. На последнем месте Ялта сам был в року 1990, когда можно часть с диваков тохто клипу еще не экзистовала на том свете, алебо, ако са говори по-русски, была только в проекте. Так же не был сам ту 26 роков, а не увидим вело с того Крыма, лебо целе са то удограла ту. Можно и такой напад приезд вечер до Ялты, але не подариться. Або вечер суту велке розне подуяття. Але пришел сам от Симферополя, сам Симферополь є главне, є место Крима, є єдине літіско. Причому літіско не є ту ровно, легко похопити, кінь видіти ту около себе в шаді гори. Пришел сам скоро 200 км, а сам трошку видели бы из окна микробуса.